Head vaatajad, soovin teile õnnistatud päeva. Kindlasti oleme ühel meelel, et söögil ja joogil on meie elus väga oluline koht. Igapäevane leib on meie maise elu alus. Kokku on evangeeliumides 6 sündmust, kus Jeesus toitis tuhandeid. Kõik need sündmused tekitasid elevust ja kõnetasid Jeesuse kaasaegseid eriliselt. Täna me kuuleme 5000 mehe söötmise järelkajast rahva mõtetes ja meeltes ja Jeesuse vastuses sellele. See on Johannese evangeeliumi 6. peatükis 24. kuni 35. salmini kirja pandud. Kui siis rahvult nägi, et seal ei olnud ei Jeesust ega ta jüngrid, astusid nad paatidesse ning tulid Jeesust otsides Kapernauma. Ja kui nad leidsid ta teiselt poolt järve, ütlesid nad talle, rabi, millal sa siia said? Jeesus vastas neile, tõesti, tõesti, ma ütlen teile, te ei otsi mind mitte sellepärast, et te nägite tunnustähti, vaid et te sõite leiba ja teie kõhud said täis. Ärge nõutage rooga, mis hävib, vaid rooga, mis püsib igapäiseks eluks. Seda annab teile inimese poeg, sest teda on Jumal isa pitseriga kinnitanud. Siis nad ütlesid talle, mida me peame ette võtma, et teha Jumala tegusid. Jeesus vastas, see ongi Jumala tegu, et te usute temasse, kelle ta on läkitanud. Siis nad ütlesid talle, mis tunnustähe sa siis teed, et me näeksime ja võiksime sind uskuda. Mida sa teed? Meie esiisad sõid kõrbes mannat nõnda nagu on kirjutatud. Ta andis neile süüa leiba taevast. Siis ütles Jeesus neile, tõesti, tõesti, ma ütlen teile, ei annud Mooses teile leiba taevast, vaid minu isa annab teile tõelist leiba taevast. Sest Jumala leib on see, kes tuleb taevast alle ja annab maailmale elu. Siis nad ütlesid talle, issand, anna meile alati seda leiba. Jeesus ütles neile, mina olen eluleib, kes minu juurde tuleb, see ei nälgi iialgi. Ja kes minus usub, see ei janune enam iialgi. See on Jumala sõna. Kuuldu tegeleb inimese põhivajadust. Kõik, kes on õppinud psühholoogiat või läbinud kas või mõnda lühikursus sellest, on kuulnud Abraham Maslow inimese põhivajaduste püramiidist. Kõigepealt on selle püramiidi aluseks inimese füsioloogilised vajadused. Vee, toidu, une ja seksuaalsuse vajadus. Siis tuleb turvalisuse, kaitstuse vajadus, siis armastuse ja kuuluvuse vajadus, siis tunnustuse vajadus ja siis eneseteostuse vajadus. Vajadus jätta endast jälge ja lõpuks kõige tipus spirituaalne vajadus. Viimast nimetas Maslow oma püramiidi esimeses versioonis. Ilisemates teostes see püramiid nagu tömbistus ja sellele spirituaalsele vajadusele enam nii suurt tähelepanu ta ei osutanud, aga viimasel ajal on taas enam hakatud sellest rääkima ja seda vajadust nagu käsitlema. Kuuldud evangeelium tegeleb teatud mõttes inimese põhivajaduste püramiidi aluse ja tipuga. Ühest küljest me palume, meie igapäevast leib anna meile tänapäev, me ei saa palves. Ja teisest küljest ütleb Jeesus, inimene ei ela üksnes leivast,
vaid igast sõnast, mis lähtub Jumala suust. Matuse evangeeliumi 4. peatükk 4. salm. Nende kahe olulise vajaduse vahele jäävad kõik teised, ka üleküllustlik elu, mida Jeesus on meile tõotanud. Kuid vaatleme sündmust lähemalt. 5000 mehe söötmine. See on väga imeline sündmus. Kõhud saavad täis ja 12 korvitäit jäävad ülegi. Kas ihu vajaduste rahuldamine ongi siis kõik, mida me otsime oma suhetes Kristusega ja taevas isaga? Kas see ongi kõik, mida Jeesusel on meile pakkuda? Leiba ja võib-olla ka tervist natuke peale. Kuuldus näib, et rahvulgad sellepärast Jeesust järgivadki. Jeesus näeb aga nende südame olukorda ütleb, tõesti, tõesti, ma ütlen teile, te ei otsi mind, mitte sellepärast, et te nägite tunnustähti, vaid et te sõite leiba ja teie kõhud said täis. Meiegi peaksime täna küsima, mida ma otsin oma suhtest Jeesusega. Jeesus suunab meie tähelepanu sellele, et tal on meile midagi palju enamat anda. Rooga, mis püsib igaveseks eluks. Sellel on siis püsiv mõju, sellel on nagu jõud, vägi, mis meid kannab igavesse elu ja see leib tuleb otse, see roog tuleb otse, taevaselt isa poja kaudu. Aga rahvas küsib selle peale, mida me peame ette võtma, et teha Jumala tegusid. Ja vastus on, see ongi Jumala tegu, et te usute temasse, kelle ta on läkitanud. Nii siis vastus on, uskuge, et ta on Jumala läkitatu. Kuid see usk ei ole teie enda saavutus, vaid see on Jumala kingitus. Kuid rahvas küsib ikka veel, aga millega sa seda tõestad, et sa oled vastus meie vaimsetele vajadustele? Mis tunnustähe sa siis teed, et me näeksime ja võiksime sind uskuda. Me näeme siin rahva uskmatust ja imelikusega pole, see uskmatus väljendub pidevas tunnustähtede nõudmises. Nad elavad ju kõige imede rikkamal ajal. Jumala poeg ise kõnib nende keskel, kuid nad nõuvad ikkagi tunnustähti. Miks? Sest neil olid oma kujutlused, millised need tunnustajad peaksid olema. Need peaksid olema nagu Mooses ajal. Ja kas see pole meiega ka nii? Aga Jeesuse vastus on mitte Mooses, vaid minu isa on see, kes annab teile leiba taevast. Ja see leib annab maailmale elu. See ei ole kõhuega hingetühjuse augutäide, vaid meie elu olemus. See on vastus kõigile meie elu vajadustele. See leib muudab meie maise elu igaveseks. Ja nüüd tulebki Jeesus kõige tähendusrikkamate sõnadega meile kõigile. Mina olen elu leib, kes minu juurde tuleb, see ei nelgi iialgi, ja kes minus usub, see ei janun enam iialgi. Tema on vastus meie vajaduste püramiidi kõigile aspektidele. Temasse on peidetud meie elu alus ja tipp. Tema annab elule ja maailmale tähenduse. Palvetagem, Issand Jeesus Kristus, sa näed meie elu vajadusi, sa näed meie elu janu ja nälga, ja sina tegeled nendega. Sina oled vastus. Kinnita meie kõigi usku. Aamen.